Me les mo dir ou, si pa ti ena mwa, ou pa ti pou ena tousala zordi. Pa ti pou gagne, zame ti pou gagne. E dan enn pei, si lekonomi napa solid, be ou lavi pou vinn amer. Si ou ena kapasite diriz pei, me ou dimoun napa ena kapasite diriz sa, bizin amenn exper depi deor, bizin amenn etranze pou vinn diriz sa, e ou apel ou indepandan. Pa sa kalite komiser polis la ki nou bizin dan nou pei. Nou bizin komiser polis indepandan, drwat, fer lazistis. E non pa pou kontigne res komiser polis pou kontigne gagn ou lavi ou tou enn popilasion. Finansierman, mazorite lamas popilasion dan ki mizer pou rantre. Klas mwayenn pe vinn pli pov. Planter pou disparet. Pou res zis de klas dimoun dan sa pei la. Enn bien ris ek enn lezot bien pov. Azordi, li pe nouri enn klik. Li fou pa mal ek ou, li fou pa mal ek pei. Li pe viv pou zwir li. Me mo pa sa kalite dimoun la. Sirtou kan mo kalkile kot nou pei ti ete, dan ki mizer nou inn tir li, kot nou ti amenn li, azordi kan mo trouv li pe re al baskil dan sa mizer la, mo pa kapav asize, mwa, kontigne gete.